buat sendiri ya. Disolasi-solasi, maaf jadi jelek ya. Welcome to teaching Rizky Irfananda Light 69 Project Tepatnya hari Sabtu ini guys. at Audio Sound System Malang. Bisa diatur, soalnya nggak punya tune control atau crossover. Pakai OCL 150 watt, kasih supply 30 volt, kasih CT sama transistor finalnya pakai Hanaya.